Dinagsa nin 1.5 milyon katawo ang siyudad ni Naga para sa taunang Peña Francia Flowbell Procession kaining Sabado. Mas espesyal ang selebrasyon ngunya na taon. Ninhuli taini ang ikasanggatos na canonical coronation ni Our Lady of Peña Francia. Sa tao man kan maraot na panahon, dai natanyog ang hirarom na debosyon kan mga deboto. Arog kan 33 anyos na voyador na si Alvin. Partida kan sa iyang debosyon ang pagtabang sa pagsagwan sa baroto na nagdadara sa pagoda ni Inang Peña Francia pasiring sa Basilica Minore. Panata niya da ini asinagima tanyaman sa iyang magurang. Manarig lang po. Panata na sa kay Inang Peña Francia. Nagisabayan man sa prosesyon ang debotong si Lola Salvacion. Napigpapasalamat man ang mga milagrong pigtataos sa iya kan imahen. Siring kan pagkakaigwanin maray na salud. Babados ako pag nag-aaki ako ang mga image ni Mama Mary. Paglalaan ko diyan sa sakuyan ko yan pag-aaki ko dangan kan ako nagbantay ako kantugang ko sa BMC kan magagadano na siya. Piglaan ko sa image ni Mama Mary sa kuya niya habang nagkukuyan siya. Kaya ako talaga basta miski anong klaseng kuyan kang Mama Mary talagang nagkukuyan ako. Kaya saka sige ko talaga ang pangadya. Alas 4:55 kan maisa kayan imahe ni Divino Rostro sa pagoda. Asin alas 5:34 kan mailunad naman ang imahe ni Inang Peña Francia. Pasado alas 6:30 kan maihatod ang duwang imahen sa Basilica Minore kung saan nagkondusir man din banal na misa na pinanginota ni Archbishop Rex Andro Alarcon. Mientras tanto, naging maigutman ang pagbabantay kan otoridad nga ni masyerto na magiging matrayumpo asin matuninong ang aktibidad. May nakastandby man na duwang rubber boats, sarong metal boat, dosing divers, asin elite forces and Philippine Coast Guard nga ni masiguro na daing malukso asin mapurbar na maglunad sa pagoda ni Inang Peña Francia. Goal talaga, pinaka-main goal namin dito is yung maging successful yung yung fluvial na sinasagawa ngayon. Sa peace and order, we are doing our part together with the Philippine Coast Guard, the PNP, andyan sila. Andito rin yung different lane agencies ng ating gobyerno. Nandun yung SOF, Maritime, Police, and Army nandyan just to make sure that we will have order in this fluvial procession. Si siyempre la Reina, pamanang banal, atamanon, padanayon, palakupon. Ang naging tema naman kan aktibidad niya na taon. Pigkukondusir ini tuyong ikatulong simana kan bulan nin Setyembre. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.